Haino hai talsa romwi chengpherangni sepsap kwrwi wngma bai jwngjalo kwlaijak Ambasa bwkhakste Ishwar Chandra kami amchaini lukurok. Abono twiwino chasalo amchaini lukurok khaduljak laiwi Ambasa Gondokchora rahal kasulaikha. Patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Ambasa thanani police tei Ambasa electric office ni adongrok. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Ambasani Ishwar Chandra Para amchaini lukurok talsa romwi chengpherangni sepsap manya hwnwi. Borokrokni amchaio tongo 35 nukhung eba kheba 35 family. Aboni bagwino chasalo a amchaini lukurok Ambasa Gondokchora rahar kasulaikha. Patimungno twi kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha, chengpherang kwrwi wngma bai borokni amchaio nukjakha dal bidal jwngjal. Abono twi chengpherang bedego sajakmani yagulo phano naharjakliya mungsa saktharmung hwnwi. Paithago amchaini lukurok tei mungsa lama kwrwi wngma bai lahar kasulaimungo ongkhorkha. Abo hai kheno lahar kasujakmani koktwma mankha hwnkheno patimung thaio thangwi sogwikha Ambasa thanani police. Amchaini lukurok bai kok salaimani yagulo phano lahar kasumung rosawi naharnani gosiliya. Bureau Report, Tripuri Khorang. Tini o jaga kaisa road block kha, borok electricity maya hinwi onek din dhore, prai der mas hinwi khabikha, ang bai to malaikha. Kintu actually o jaga 30-35 family tongo. Out of family moddhe matro tinjon ni borokni ID tongo, baki ni ID kwrwi. Hinkhe aboni bagwi borok current maya hinkhe tini road block khaikha, kintu bono chwng alochona o phai salaikha je borokno, borok sombar phai borok je jani ja ID kwrwi nanai, nawi borok regular khainai. Ebong tini no chwng kaisa sorasori rinai, ebongni mutabek jara ID khlaiya ba jara regular khaiya borokno chwng ulo boni line patnai. Jara jara tei borokno request khaikha je electricity bill payment khaito regularly, hinkhe chwng sobsomoy cooperative khainai. Emon ki, emon ko payment khaiyani bagwi da boddo wng? Payment khaiya to tongo no, plus boni ID bo khlaiya, onek bosor dhore boni ID khlaijakya, regular chongjakya, hinkhe tei regular khaina thangkhe je documents nangmani bono sakha bo ridi, jokhon rikhai, borok sombar phainai, sombar phaikhe khe chwng bono regular khai, chwng bono bill submit khai bono. আজ আমরা road block করেছি কারণ গত কয়েক মাস ধরে, 2-1.5 মাস ধরে আমরা গ্রামে ইলেকট্রিক কোনো বিদ্যুৎ সম্পর্ক পরিষেবা নেই। তাহলে কালকে আমরা অফিসে গেছি, অফিসে গিয়ে কথা কইছে, অফিসে কইছে এরা আইডি বানানো লাগবে আগে, আইডি ঢুকাইয়া, জনে 2500 করে ঢুকাইয়া, এরপরে এরা বিদ্যুৎ পরিষেবা দিতে পারবো। তাহলে আমরা কালকে গ্রামে আয়া মিটিং টিটিং করিয়া তারা কইছি এরম এরম করতো না, তারা কইতেছে 2500 টাকা দিয়া এরপরে বিদ্যুৎ দিতে পারবো। তাহলে গ্রামের লোক মহিলারা মানছে না, মহিলারা না মানলে কইছে ঠিক আছে তাহলে আমরা তাহলে রাস্তা অবরোধ করুম। আমি কইছি কালকে কমসে কম 12 জনের আইডি বানাইয়া আমরা ট্রান্সফরমার দিয়ে, তারা কইছে অনেক পারতাম না, কমসে কম 17 থেকে বা 20 জন আইডি বানানো লাগবে। ঠিক আছে, প্রশাসন এই কথা কইছে। তাহলে আমরা আইছি বাড়িত, আইয়া কথা কইছে, তাহলে মহিলারা কইছে আমরা মানছি না, কালকে আমরা রোড ব্লক করুম। রোড ব্লক করে যদি ডিপার্টমেন্ট যদি আমরা বিদ্যুৎ যদি না দিতে পারে, তাহলে সারাদিন আমরা কেউ কথা করতাম না। প্রশাসন থেকে আইছে না নি আজকে? প্রশাসন থেকে? প্রশাসন আইছে, প্রশাসন অনেক আমরা অফিস দিয়া গেছে যে তোমরা ওখানে ট্রান্সফরমার লিভ করে যাচ্ছি, এরপরে আমরা সোমবার ডাকাইছে, 12 জন বা 13, 14, 15 জনের পরিবারের আইডি বানানোর লাগে। ওদের অনেক আশ্বাস দিয়ে গেছে আমাদের কাছে। আচ্ছা, এরপরে কি পদক্ষেপ নেবেন আপনারা যদি না হয়? না হলে তো আবার আমরা রোড ব্লক করব, আবার প্রশাসনের কাছে যাবো, যাইয়া আচ্ছা। যদি না কিছু না হয়, তাহলে আবার রোড ব্লক করতে বাধ্য হবো আমরা। রোড ব্লক করলে কি সমাধান হবে না এই কারণটা? দেন, মানে রোড তো এরম যে জনগণের কোনো পদ্ধতি নাই, মেইন হলে রোড ব্লকই করতে হবে। তুমি প্রশাসনের কাছে যাও, কালকে কইবা, কালকে আইও, পরশু আইবো, ঘন্টা আইবো, এই কথা। অফিসে করে কোনো ইয়ে নাই, সুযোগ সুবিধা কোনো পাইতেছে না। এলাকার নাম কি? ঈশান চন্দ্র পাড়া। ঈশান চন্দ্র পাড়া। হ্যাঁ, ঈশান চন্দ্র পাড়া, জিউলছড়া বিসি। জিউলছড়া বিসি, হ্যাঁ। আর খোলাই আরে কয়টার থেকে রোড ব্লক হয়েছিল? এটা ম্যাক্সিমাম 9টার থেকে মানে 12টা তো বাজে। 11টা 20। এমনি ধরো 2 ঘন্টা, 2.5 ঘন্টা ধরে আমরা রোড ব্লক করে দিয়েছি। হ্যাঁ, ইলেকট্রিক থেকে আইছে না? হ্যাঁ, ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্ট থেকে আইছে স্যাররা। তারা আইছেন, তারা নাম জানেননি? না, স্যারের নাম তো আমি কইতাম না, স্যারের নাম। আচ্ছা। Swarn Kamal Jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply.